Sa headlines kan mga barata, lokal na gobyerno kang Naga pinagbisto bilang top 1 overall most competitive component city sa bilog na Pilipinas. Banwanin Calabanga Camarines Sur may pinakahalangkaw na kaso ng rape sa probinsya. Camarines Sur Police Provincial Office may pangreklamong nare-resibi hali sa miyembros kan media na igwang huma sa buhay. Metro Naga Chamber of Commerce and Industry natawan onra bilang Most Outstanding Chamber ni South Luzon Award. Diyos marhay na hapon, ako si Mark Mendoza, ang sa indong tagapaghatod bareta. Sa duwang magkasunodan na taon, pinagbisto ang siyudad ng Naga bilang Most Competitive Component City sa bilog na Pilipinas. Para mo ang kumpletong detalye sa report ni Melvin Machado. Sa nagtapos na St. Cities and Municipalities Summit na pinagibo kasudma, nakuha kang siyudad kang Naga ang top 1 sa innovation, top 2 sa infrastructure, top 2 sa resilience, top 6 sa economic dynamism, as in top 1 overall most competitive city sa bilog na Pilipinas. Ini ang panduwang taon na pinagrekonusir ang lokal na gobyerno kang Naga para sa nasabing kategorya. Para kay Mayor Nelson Legacion, naging posible ang award huli kan higos as hindi pinagluyahan buot maski dakul angat na inaatubang. Alagad kasabay kang pag-uswag kang siyudad din Naga, dapat man subot mamatian ini kan mga namamanuan. Ang sukul kan pag-uswag dapat magsagum sa mga tao. Dapat mamatian po kan mga tao. Iyon man po ining onra na nakukuha. Bagamat naugma po kita dahil sa onra na darakan pagiging top 1 overall as most competitive component city in the entire country. Tama ka, Pandua. Two successive winnings, kumbaga. Kaipuan lang na may padalas. Ang award na naresibi kang lokal na gobyerno kang Naga ang magagamit man para subot makaingganyar nin mga makapital kang sa edang negosyo sa syudad. Sa pag-desisyon kung sa ina lugar makaag nin kapital, nin investment ang negosyante, pigihiling niya ang magkakaparang factors. And ang saro sa nanotaran sa Naga, governance, good governance. Ansaro, dagdag pa dyan itong istorya na naglalakop na pagligdi sa Naga, instead na madipisilan o panipisilan, napapadali. Si pag-secure ng mga permits, kinakaipuhan ng mga dokumento. Because precisely that is our instruction to officials and employees concerned. Tabangan si mga nagninegosyo sa Naga na mapadali si mga kinakaipuhan na papeles, mga proseso na inaagihan. Siniguro man kang alkalde na padagos pa sidang mahinguwa na mamantinir ang nasabing onra as in serbisyo sa mga taga-syudad ni Naga. Para sa GNN TV48 Naga, Melvin Machado, Newsbreak. Mientras tanto, nanutaran man ni Mayor Nelson Legacion ang paghigos kan mga lokal na gobyerno o rugna sa category kan government efficiency, infrastructure as in economic dynamism. Sa lado man ni Mayor Nelson Legacion, tubod siya na ang infrastruktura ay subuot ang backbone kan ekonomiya o rugna digdi sa syudad ng Naga. Siniguro man ni Mayor Nelson Legacion na padagos na madisider ang lokal na gobyerno kan Naga na padagos na makakuha ng kaparehong mga onra. As in, nahiling ko yan duman sa kategorya kan government efficiency, infrastructure, and economic dynamism. Pero ako po kaya sa gabos pong ini, mahalaga si infrastructure. Pareho po confirmi kong sinasabi, infrastructure is the backbone of our economy. Kung igwa kang maray na infrastruktura. Sa iba pang bareta, Camarines Sur Police Provincial Office nagkumpirmar na mayo pa sindang nare-receiving sumbong hali sa mga miyembros kan media na igwang huma sa saindang buhay. Ang detalye sa report ni Jerome Breeze.
Pigatubang kan bagong tukaw na Provincial Director kan Camarines Sur ang mga kagawad kan media na igwang nga tema nga meet and greet with PD. Sigon ki Police Colonel Julius Cesar Domingo, ang Provincial Director kan CSPPO, sa iyang assessment, mayo man ina-report sa sainda manungod sa huma sa mga local media sa Camarines Sur. Asin pig-share tuman kan opisyal na mamantiniron ang safety kan mga taga-media sa probinsya. Dito kasi nakita naman natin na wala namang threat against the local media. Although ito, yung patawag ko naman ngayon is nagkakaulan na sabi ko nga supposed to be dapat few weeks ago, nangyari na ito because of our very busy schedule. Hindi nangyari lang na. No? So, ang ating naman kapulisan dito sa Camarines Sur, hindi no? Na may threat tayo no? Against sa mga kasamahan natin sa local media. Just immediately inform us no? To avoid no? Na yung same untoward incident na nangyari sa LCR hindi nangyari sa Ang nasabi nga pagtiripon ka so bagong aga sarong pagitanganing mabisto ang bagong tukaw na Provincial Director asin maihira sa pagikan kagawad kan media ang plano asin mga akomplishmento kan Camarines Sur Police Provincial Office. Para sa GNN-TV 48 Naga, Jerome Briz, Newsbreak. Mientras tanto, generally peaceful man ang probinsya ng Camarines Sur, ini ang naging paglaladawan ni Police Colonel Julius Cesar Domingo matapos ang meet and greet kaini sa mga miyembros kan media. Susog sa opisyal, mas kaigwang mga krimen na nangyayari sa Camarines Sur, mas matuninong paman subuot ini kumpara sa ibang probinsya. Masasabi natin generally peaceful, although there are crimes no, na nangyayari minsan-minsanan lang no? Unlike siguro dun sa ibang provinces, di ba, na may consider as we compared with the other provinces, talagang masasabi natin matahimik pa rin ang lalawigan natin. Padagos pa sa mga bareta, hali sa anom na barangay ang mga barangay tanod na nakatalaan i-deploy sa palibot kan Conception Catholic Cemetery sa pag-obserbar kan undas. Susog ki punong barangay Wewen Regmalos kan barangay Conception Pequeña Ciudad Dignaga, nagkaigwa naman sindanin pag-uurolay kan nakalihis na aldaw para sa preparasyon sa pagtaon ng seguridad sa mga madalaw sa mga kampusanto sa masunod na simana. Sa masunod na mga aldaw, mga paratyenda naman sumuot ang saindang kakaulayon. Ang totoo po kan nakaaging aldaw, pinaarapunta na po si mga ma-augment na mga tanod, anom na barangay ito. Pinagplano na si dati minaman na ginigibo na pagbantay duman sa loob ng kampusanto. Pigbabarang ako duman sa mga mador man na tanod. Tangaring malimitaran si mga nagpapasarali lang na itong mga burat na nagjajara na. Pandua si next week, Martes, si mga paratinda naman ng mimitiyong ko. Sa iba pang bareta, kinumpirmar ni Mayor Nelson Ligacion na sa iya ng pinagrekomendar na maging full-fledged City Director kay Naga City Police Office si Police Colonel Nelson Pacalso. Matapos na maibalwar ang performance kaini bilang pamayokan PNP sa Ciudad Dignaga. Recommend ko na po na i-appoint as full-fledged City Director Canaga. Given his performance from the time na ma-assign siya digdi, up to the time na sagibo po ako in recommendation. So nahiling ko man po based on assessment, base man po sa paghapot-hapot ko na maray na leader kan Philippine National Police. Sa pagbabalik kan Newsbreak, Banwaanin Calabanga, Camarines Sur, may pinakahalangkaw na bilang ng rape cases sa Camarines Sur. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kan GNN TV 48 Naga Newsbreak. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48.
Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Sa oras ng sakuna, isa sa mga kailangan natin sa ating tahanan ay isang gubag. Ang isang gubag ay naglalaman ng tubig, mga dilata at biscuits upang hindi tayo magutom, energy bars or energy drink, first aid kit, communication devices tulad ng flashlights at batteries, whistles o pito, portable radio at extra cellphone. Mas mabuti kung meron tayong prepaid load guard. Tools tulad ng Swiss knife at gunting. Maaari din tayo magdagdag ng lubid. At huwag natin kakalimutan ang hygiene kit na naglalaman ng sabon, tissue, toothpaste, toothbrush at face mask. Sa lahat ng oras, laging bukas, nakahanda ang aming tanggapan. Tandaan, ang Bicolanong alerto, pirming protektado. Naghahanap ka ba ng one-day printing? Look for AET Ads. We offer tarpaulin printing, billboards, panflex, laser cutting, and stainless for quality signages and many more. Your signage is the face of your business. Kaya ano pang hinihintay mo? 11 up mo na ang signages at billboard mo. Matatagpuan sa Pabidon 4, Door 5, Panganiban Drive, Naga City, in front of Boy Scout and Girl Scout of the Philippines. Sa Central Branch, located at Barangay Dinaga, Naga City, sa Albay, Barangay Sagpon, Daraga Albay. For inquiries, you may call or text at 205-5322 or 0998-952-7485 and look for Mr. Willis Soliman. AET Ads ka na, your one-day quality printing. Padago sa mga bareta, patrabaho kan bagong merkado publiko kan Banwaan ng Pili Camarines Sur, yaon na sa 27%. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Nasa 27% ng haman ang bagong tugdok na Pili Public Market asin posibleng mapakinabangan na sa masunod na taon kan Banwaan magin kan na mga pagtaraid lugar. Sigon kay Bernard Estadilla, ang market supervisor kan Pili Public Market, igwas na nin kadikit na abala urog na kung naguran ang paghaman kan merkado. Alagad pagsyerto kanin na posibleng sa bulan nin Enero sa masunod na taon pwede na mapakinabangan ang bagong merkado. Ang target date kayan is January next year. According sa report ng DPWH, which is iyo ang implementing agency, nasa 27% ng sa iyong accomplishment with a particular slippage of time. Pero medyo dakol-dakol na ang nako ang oras duman sa target time. At mga paratindakan merkado sa Banwaan nin Pili dahil man apektado nin huli sa mga ginibong relocation para mientras napigahaman ang merkado publiko sa Banwaan. Ade man po ang siguro igwang mga minor effects araw kang traffic halos nakakaninda itong space kang tinampo para taaning lugar talaga ang construction. Ito pong mga ito pong mga present na stall owner na ilipat naman po duman sa Maray na Kamugtakan. And iyan po, phase 1 lang yan. Igwa po kitang hinahalat na phase 2. Nasa 37 million. Yaon na po ang pundo dyan, nasa Kabanakang Banwaan. Hali din po yan sa national government. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, News Break. Sa iba pang bareta, deklaradong special non-working holidays sa Banwaan kan Pili Camarines Sur sa maabot na petsa 24 aldaw na Lunes huli kan pagselebrar kan sa indang town fiesta. Basado sa Proclamation No. 18 na permado ni Executive Secretary Lucas Bersamin, idiniklara na special non-working day ang nasabing petsa sa Banwaan naman ng Pili Camarines Sur para matawan man subuot ning pagkakataon ang gabos na makapagpartisipar sa mga aktibidad kasumpay kang sa indang kapiyastahan. Sa satuyang police report,
Banwaan in Calabanga, Camarines Sur, may pinakadakol na kaso ng rape kumpara sa ibang mga banwaan sa probinsya. Detalye sa report ni Jerome Breeze. Nanginginutan ang banwaan Calabanga sa may pinakadakol na kaso nin panlulugos sa ngunyo na bulan. Basado sa naging pahayag ni Police Major Maria Victoria Balaing, ang pamayaw kan Women and Children Protection Desk sa CSPPO. Sigun sa opisyal, igwanin na 55 kaso nin panlulugos ang probinsya sa presente. Asin banwaan Calabanga ang may pinakadakol ngunyan na igwanin na nasa 7 kaso. Lalong-lalo na sa mga barangay na hararayo sa nasabing banwaan. From 30 pataas na barangays po natin, yung mga malalaking municipalities na wherein yung mga far-flung areas na po talaga. So, ang kagandahan po nito is ibig sabihin, nai-inform na po natin sila na victims sila and then pumupunta po sila sa ating kapulisan para magreklamo. And then, na-address po ito, lahat po ng mga rape cases natin is filed po yan. So, wala po tayong backlog regarding sa mga rape cases natin. Calabanga po. Kasi malaki po yung coverage niya. And kung mapapansin niyo po yung area po ng Calabanga is may tawid dagat pa po yan. Usually po, yung mga victims natin galing po dito po. And they are coming ahead of time to file the case kasi nga po, kailangan din nila ng financial assistance coming from our DSWD. And of course, syempre, nagbibigay din po si PNP. Ang Philippine National Police sa Camarines Sur pigihinguhan na mapabaan kaso kan rape sa tabang kan na DSWD. Kadaklan sa mga may dakulang kaso kan panlulugos ang mga darakulang banwaan sa Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, may agom alagad mayong trabaho ang 41 anyos na residente kan Barangay Triangulo, Syudad ning Naga na inaresto sa paagi ng drug buy-bust operation kan Sudma kan mga operatiba hali sa Police Station number 5 as in Intelligent Unit kan Police Station number 3. Na-recover sa suspek ang kabilugan na 0.825 grams ng subot shabu na nagkakantidad maning 5,610 pesos. Maatubang man sa kasong pagbalgar kan Republic Act 9165 ang suspek na yaon ng unyan sa kustodiya kan kapulisan. Sa iba pang bareta, pinagresibima ni Metro Naga Chamber of Commerce and Industry President Mr. Mario C. Villanueva ang award bilang Most Outstanding Chamber in South Luzon, City-Based Level 1 sa pinagibong 48th Philippine Business Conference and Expo kan Suudma duman sa Manila Hotel. Ang nasabing award itinahuli kan suporta sa buot kang MNCCI sa business community sa Metro Naga. Nahilingan man in exemplary leadership ang MNCCI, epektibong mga advokasya, asin inisyatibo asin napapanahon na pagtao nin serbisyo durante kan panahon nin pandemya. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Day malingaw na bisitahon ang Samuyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako po si Mark Mendoza. Digbisa na yan sa GNN TV 48 Naga News Break.